Mae amrywiaeth o wasanaethau ar gael I gefnogi pobl I cael mynediad at ffôn ac I fan eang. Ond, nid yw pawb allan elwa ar gwasanaethau hyn yn ymwybodol ei bod yn bodoli. Mae cyfnewid tasyn yn wasanaeth sy'n cefnogi pobl fyddar a rhai sy'n cael anhawster clywed neu siarad dros y ffôn. Mae cynorthwydd cyfnewid mewn canolfan alwadau yn teipio'r hyn rydych chi'n ei dweud neu'n lleisio'r hyn rydych chi'n ei deipio i'r person ar ben arall yr alwad. Gallwch dysgu mwy am y gwasanaeth hwn drwy ymweld â Relay UK yn www.relayuk.bt.com. Mae negeseuon testyn bris yn caniatáu I bobl fyddar a rhai sy'n cael anhawster clywed neu siarad. Cysylltu ar gwasanaethau bris trwy neges destun trwy ffôn symudol gan defnyddio'r rhifau galwad bris 112 a 999. I gyfrestu ar gyfer y gwasanaeth hwn, textiwch register I 112 neu 999. Mae cyfnewid fideo bris yn caniatáu I ddefnyddwyr iaith arwyddion Prydain fyddar gyfathrebu ar gwasanaethau bris trwy BSL, trwy gyfieithydd BSL, corfforol a chymwys. Gallwch cael mynediad at y gwasanaeth hwn drwy wefan 999 BSL yn www.999bsl.co.uk neu drwy lawrlwytho'r app 999 BSL. Mae ymholiadau cyfeiriadur am ddim ar gael I bobl sy'n methu defnyddio cyfeiriadur printiedig oherwydd ei bod yn ddall neu'n rhannol fach neu oherwydd anableth arall. Ffoniwch 0800 587 195 am ffurflen gais. Ar ôl cyfrestru, gallwch ddealu 195 o'ch ffôn a siarad â gweithredwr sy'n gallu dod o hyd i'r rhys sydd ei angen arnoch a chysylltu'r alwad heb fwy o gost na phe baich wedi ei ddealu ei hun. Mae atgyweirio namau a blaenoriaeth ar gael I bobl yn abal sy'n dibynnu ar ei ffôn llun eich dir, neu wasanaeth band eang am rhesymau iechyd, neu symudedd ac sydd angen atgyweirio brys. Cysylltwch a'ch darparwr telethrebu I gofresti ar gyfer y gwasanaeth hwn. Efallai bydd yn rhaid I chi ddarparu prawf o angen. Mae rheoli biliau trydydd parti yn ganiatáu cwsmeriaid ag anghenion mynediad yn webu ffrind neu berthynas I weithredu ar ei rhan I rheoli ei biliau ffôn a band eang. Dylech cysylltu a'ch darparwr I drefnu hyn. Gall cwsmeriad ofyn i'w darparwr derbyn cyfathrebiadau am ei gwasanaeth ffôn a band eang mewn fformatau hygyrch, enghraifft print bras neu braille. Mae'r gwasanaethau hyn yn helpu I bawb I gadw mewn gysylltiad. Os ydych chi'n cael problemau gyda nodweddion hygyrchedd, cysylltwch â'r darparwr gwasanaeth. Neu am gyngor ewch I Ofcom yn www.ofcom.org.uk.